Já, góðan daginn, Ástis Óskinn í húsaskjól fasteignasölu og velkomin í Galtalind 7 í Lindahverfinu í Kópavogi. Hérna erum við með efri sérhæð, með sér inngangi, bílskúr og yfirbyggðum sölum með frábæru útsýni yfir Kópavoginn. Þetta eru raunar 4-5 herbyggja íbúð, það eru samkvæmt teikningu að eiga að vera 4 svefnherbyggi, en í dag er skipulagið 3 svefnherbyggi, rúmgóð stofa hérna á sjónvarpssal. Og síðan erum við sjálfsögðu með rúmgott eldhús, það opið inn í stofuna, mikið skápapláss og við erum með þvottahús innan íbúðar og baðherbyggi með bæði baðkar og sturtu. Íbúðin frábærlega staðsett. Lindaskóli hérna bara beint fyrir neðan og leikskóli Núpur og síðan dalur hérna rétt hjá. Það stutt í allar íþróttir og þjónustu fyrir krakkana. Við erum með tónlistaskóla hérna niður í Bæjarlind. Við erum með Gerplu og Breiðablik sem hafa mikla þjónustu við hverfið. Það eru tómstundarútur. Og svo erum við með Versalína beint fyrir ofan þar sem er ein besta sundlaug á landinu og Gerpla með aðstöðu. Þannig að það í raun og veru allt til alls. Lindahverfið eitt af þessum hverfum sem hannað utan fjölskyldunar. Það litlir botlangar inn allstaðar og það mikið af leiktækjum í þessum botlangum. Það stutt í alla útivist. Við erum með Vumdalund hérna fyrir ofan, Heiðmörkina, Vífilsstaðavatnið og síðan hérna beint fyrir neðan í Kópavogsdalurinn. Þannig að ef þið eru að leita að 3-4 svefnherbergjum, efri sérhæð, bílskúr, mikið útsýni, vel staðsett fjölskylduíbúð, þá þetta rétta eignin. Hafið samband í síma 863-0402 eða ástisatthúsaskjól.is. Hlakka til að sjá okkur.